سيفالوسبورينز هن ثاني مجموعة عندنا من البيتا-لاكتام. البيتا-لاكتامز اللي حكينا عنهم هن سيلول سينثيسيس انهبيتور انتيبيوتيك. حكينا البيتا-لاكتام تنقسم لمجموعات. أول مجموعة بنسلينز، عندنا السيفالوسبورينز والكاربابينمز والمونوباكتام. Compared to penicillin مقارنة مع البنسلين cephalosporins more stable to many beta-lactamases، يعني مقاومتهم للبيتا-لاكتاميزز أكبر. أوكي. However broader spectrum of activity، يعني بيغطوا بكتيريا أكثر بكتير من البنسلينز. Not active against الانتيروكوكاي، ما بيشتغلوا على الانتيروكوكاي except for سيفتوريلين، يعني السيفتوريلين هو الدواء الوحيد اللي بيشتغل على الانتيروكوكاي من السيفالوسبورينز. Not active against المونوسيتوجينز، ما بتشتغل على البكتيريا اللي هي المونوسيتوجينز. الإيكولاي والكلابسيليا species expressing extended spectrum beta-lactamases، هدول النوعين من البكتيريا اللي هن الإيكولاي والكلابسيليا بيعملوا عندنا extended spectrum beta-lactamases are becoming a growing clinical problem. هلا الكيميكال ستراكشر للسيفالوسبورينز 7 امينو سيفالوسبورينيك اسيد. اذا بتتذكر البنسلين كان 6 امينو بنسلينيك اسيد، هذا الفرق بينهم، هذاك 6 هذا 7 امينو سيفالوسبورينيك اسيد. Intrinsic antimicrobial activity is low. هلا عند substituent groups ال R1 and R2 hundreds of potent compounds of low toxicity. يعني عندي ال R1 و R2 نحن بنحط كثير compounds هون، عندنا hundreds من الكومباوندز بنقدر نحطهم هون، عشان هيك عندنا كثير ادويه من السيفالوسبورينز وكمان هن low toxicity. اوكي. هلا classification of cephalosporins هلا based on spectrum of antibacterial activity. صنفوا السيفالوسبورينز الجنريشن، كل جنريشن حطوا الادويه على حسب السبيكتروم اوف antibacterial activity. تمام. هلا عندي first second third fourth، وعندي cephalosporins active against المرسى بكتيريا، هذا الفورث جنريشن. والcephalosporins combined with beta-lactamase inhibitor. البيتا-لاكتاميز inhibitor اللي حكينا هن كلابوليك اسيد، سلباكتام والتازوباكتام. هلا هن الفيرست جنريشن سيفالوسبورينز عندي السيفازولين، سيفادروكسيل، سيفاركزين، سيفارفين والسيفافيرين والسيفاريداين. اوكي. very active against gram positive. هلا في معلومه عندنا بالسيفالوسبورينز، نحن مو عندنا جنريشن من 1 ل 5. هلا نحن لما نطلع بالطلوع يعني من 1 ل 5 بتزيد عندنا السبيكتروم اوف اكتيفيتي على النيجاتيف بكتيريا. اوكي. يعني عندنا رقم 1 اول فيرست جنريشن بيكون كثير على البوزيتيف، 2 بيكون على البوزيتيف وعلى النيجاتيف، 3 بيكون مور على النيجاتيف، 4 بيكون مور اند مور، وهيك. تمام. يعني كانوا يحسنوا الجنريشن انهم يخلوها تشتغل على الجرام نيجاتيف بكتيريا اكثر. هلا عندنا الفيرست جنريشن فيري اكتف اجينست الجرام بوزيتيف كوكاي، نيوموكوكاي، ستريبتوكوكاي وستافيلوكوكاي. اكتف اجينست الايكولاي والكينومونيا، طبعا هدول نيجاتيف، يعني هو بيشتغل على البوزيتيف وعلى النيجاتيف بس كثير قليل على النيجاتيف، بس على هدول النوعين. سوري على هدول. اوكي. الايكولاي والكينومونيا والبورتيوس ميراباليس والانيروبيكوكاي. عندنا البيبتوكوكاي والبيبتوستريبتوكوكاي. هلا هن poor activity against Pseudomonas aeruginosa والendoplastic Porteus species والenterobacter والS marcescens والceterobacter والacinetobacter. اوكي. not active against MRSA. طبعا المرسى نحن بنعرف انه هي مثل سلة resistant staphylococcus aureus، هي نوع من انواع البوزيتيف جرام بوزيتيف بكتيريا. عندنا الفيرست جنريشن ما بيقدر يشتغل عليهم. not active against البكتيرويدز فارجاليس، هن فول اكتيفيتي لهدول not active لهدول. اوكي. فارماكوكاينيتيك دوسج. هلا عندي اورال، عندي سيفالكزين، سيفاريدين، سيفادروكسيل. هدول الادويه اللي بتاخذ اورال variable oral absorption، يعني كل واحد فيهم له امتصاص غير عن الثاني. high urine concentration، تركيزه باليورين كثير عالي. drugs that block tubular secretion increase serum level substantially. example propane acid. يعني اجى عندي patient كان بياخذ واحد من هدول الادويه الاورالي من الفيرست جنريشن سيفالوسبورين واخذ معه بروبين اسيد، فاكيد رح ياثر على الاليمينيشن له. drugs that block tubular secretion بلوك، لان البروبين اسيد بيعمل بلوك للتوبيولار سكريشن. تمام. فرح يزيد عندنا السيرم ليفل للدواء، علشان هيك نحن يفضل انه ما ناخذ مع بروبين اسيد او ادويه بتعمل بلوك توبيولار سكريشن، او اعمل لو دوز ادجستمنت. هلا عندي الاليمينيشن جلوميرولار فلتريشن اند توبيولار سكريشن، يعني عندي لازم دوز ادجستمنت من رينال فيلر based on creatinine clearance. بعطي نص الجرعة إذا كان عندي creatinine clearance
تقريبا يساوي 50، وبعطي ربع الجرعة إذا كان عندي كرياتين كليرنس تقريبا يساوي 10. هلا عندي البارنترال، عندي السيفازولين good penetration to most tissue as IV or IM، نعطي IV or IM. renal excretion يعني dose adjustment من renal failure. هلا عندي الكلينيكال ابلكيشن، هلا الاورال دراجز بنستخدمها من اليو تي اي urinary tract infection، نستخدمه كمان للسيلولايتس والسوفت تيشو انفكشن لايك الابسس. السيلولايتس اللي هو هذا بصير في عندنا انتفاخ بالجلد واحمرار، تمام؟ فنحن بنعطي الاورال دراجز للسيلولايتس، كمان للسوفت تيشو انفكشن مثل الابسس. الابسس اللي هو الخراج، هذا هو اوكي caused by streptococci or staphylococcus. مثل ما حكينا streptococci staphylococcus جرام بوزيتيف بكتيريا، والفيرست جنريشن بيشتغلوا على جرام بوزيتيف بكتيريا كثير ما عدا المرسى. Not an option for serious systemic infection، يعني إذا كان عندنا serious systemic infection التهابات جدا جدية في الجسم ما بنعطيهم first generation، أوكي؟ هلا عندي السيفازولين drug of choice for surgical prophylaxis. What is meant by surgical prophylaxis؟ أنا عندي patient بده يعمل عملية، فأنا لما بدي أعمل له عملية بخاف يصيبه infection، أوكي؟ بخاف بكتيريا تدخل على جسمه أو أي شيء، فبعطيه سيفازولين. يعني السيفازولين هو ال drug of choice for surgical prophylaxis عشان نحمي جسم الإنسان من إنه يدخله بكتيريا وقت العملية. An option if is the least toxic drug of the treatment of penicillinase producing E. coli والكينيمونيا. يعني الإي كولاي والكينيمونيا اللي بيعملوا عنا بينيسيلينز بكسر البنسلين نحن بنعطيهم first generation بيشتغلوا عليهم، أوكي؟ An alternative to penicillin يعني بديل للبنسلين in case of allergy. بس في معلومة هون، هلا in case of allergy إذا كان المريض مصاب صار عنده بسبب البنسلين أنافيلاكسس. الأنافيلاكسس اللي حكينا هي الحساسية اللي جدا خطيرة اللي ممكن تسبب الوفاة إذا نحن ما تصرفنا بسرعة، ما بنعطيه first generation، أوكي؟ يعني إذا كان عنده immediate hypersensitivity، يعني allergy تكون بسيطة for the treatment of streptococcal staphylococcus infection مثل البكتيريميا. Not an option in meningitis cannot penetrate the CNS. ما بنعطيه للمننجايتس اللي هي التهاب بأغشية الدماغ لأنه أصلاً ما بيخترق السنترال نيرفس سيستم. هلا عندي second generation cephalosporin. هدول هن الأدوية سيفاكلور، سيفامندول، سيفاميسين. في عندي 3 أدوية سيفوكزيتين، السيفوتيتان، والسيفاميتازول، هن من السكند جنريشن بس نطلق عليهم اسم سيفامايسين، أوكي؟ يعني أدوية السيفامايسين، سيفوكزيتين، سيفوتيتان، والسيفاميتازول. heterogeneous group differences in antibacterial activity والpharmacokinetic toxicity، يعني كل واحد له جروب معين بسبب الهيتيروجينيوس جروب الاختلاف بالجروب، كل واحد له انتي بكتيريال انه واحد قوي وواحد لا، والفارماكوكاينيتيك مختلف عن الدواء عن الاخر، والتوكسيسيتي كمان. cover same bacteria as first generation agent، بيغطوا نفس البكتيريا من first generation. كمان عندهم extended gram negative coverage، مثل ما حكينا كل ما نطلع لفوق كل ما حيزيد الشغل على gram negative bacteria. active against Klebsiella species that are resistant to first generation cephalosporins. مثل ما حكينا بالfirst generation ما بيقدروا كانوا يشتغلوا على Klebsiella، بس عندنا second بيشتغلوا عليها. هل عندي السيفوركزاين والسيفاكلور والسيفامندول والسيفونيسيد والسيفورينايد. هدول الأدوية active against H influenza not active against Serratia nosocomial infections والlower respiratory tract والUTI والskin and soft infection or B pharyngitis 90% of anaerobic peritoneal infection. هلا البيريتونيوم انفكشن اللي هي بتكون هون، هذا هو البيريتونيوم، اوكي؟ فبيصير عندنا التهاب هون، فنحن ما بنعطي سكند جنريشن سوري، او ما بنعطي هدول الادويه. هلا عندي السيفوكسيتين والسيفوتيتان والسيفاميتازول active against الانيروبيك بكتيريا لايك البيفاريجاليس والسامسيليشيا سترينز. حكينا هدول الادويه ما بيشتغلوا على البيفاريجاليس اللي هن انيروبيك بكتيريا، بس عندي السيفامايسينز اللي هن السيفوكسيتين والسيفوتيتان والسيفاميتازول بيشتغلوا على الانيروبيك بكتيريا مثل البيفاريجاليس والسامسيليشيا سترينز. less active against influenza. As first generation, none of the second generation is active against Enterococci وسودوموناس aeruginosa. نحن حكينا بالأول إنه السيفالوسبورينز ما بيشتغلوا على الانتيروكوكاي ما عدا دواء واحد. Should not be used to treat infection caused by Enterobacter species بيكون resistant للدواء، يعني هاي البكتيريا resistant لهذا الدواء،
تمام. hydrolyzed by constitutively produce AMPC beta lactamases. يعني AMPC beta lactamase هذا النوع من الانزيم اللي بكسر البكتيريا، اللي بكسر الانتيبيوتكس، بكسر عندي السكند جنريشن. اوكي. بنعطيهم third generation cephalosporins are readily selected لمين؟ لل AMPC beta lactamase. نعطيهم مين؟ third generation cephalosporins. اوكي. هلا عندي الفارماكوكاينيتيك اند دوزج. عندي الاورال اللي بنعطيهم اورالي، عندي السيفوركزين، اكزيتيل، سيفاكلور، سيفابروزيل، واللوراكايدل. Not active against penicillin, non-susceptible pneumococci except for ceforexime axetil. يعني بحكي لي هدول الادويه ما عدا السيفوركزين اكزيتيل ما بيشتغلوا على البنسلين non-susceptible pneumococci، ما بيشتغلوا على النيوموكوكاي اللي كمان البنسلين ما بيقدر يشتغل عليها. Must be used cautiously for pneumococcal infection. Cefaclor is more susceptible to beta-lactamases, less used. Okay. parenteral عندنا as IV infusion، وعندنا IM. ال IM بتكون painful so avoided. عندي variant pharmacokinetic profiles renal elimination so لازم نعمل dose adjustment من renal failure. هلا عندي الكلينيكال application oral agent مثل sinusitis, otitis والlower respiratory tract caused by beta-lactamase producing الانفلونزا او الموركزيلا كاتراليس. عندي السينوسايتس اللي هي التهاب الجيوب الانفيه، والاوتايتس اللي هي التهاب الاذن، واللور ريسبيراتوري تراكت اللي هي التهاب الرئه، والكوز باي بيتا لاكتاميز اللي هن الانفلونزا والموركزيلا كاتراليس. هلا عندي السيفوكزيتين والسيفوتيتان والسيفاميتازول. اوكي، هدول الادويه بنستخدمهم للبيريتونايتس. طبعا هدول حكينا عنهم لقبناهم باسم سيفامايسينز، وهن لالتهاب الصفاق اللي حكينا عنه فوق، هذا هو التهاب البيريتونيوم. والدايفركولايتس اللي هو الرداب القولوني، هذا هو الرداب القولوني بصير مثل عنا مثل دوائر تتكون على القولون. اوكي، فهي عباره عن التهابات بسموه الرداب القولوني. والبلفيك انفلاماتوري ديزيز، هذا هو البلفيك انفلاماتوري ديزيز. اوكي، التهابات المحبر. caused by anaerobic bacteria، يعني الانايروبيك بكتيريا اللي بيشتغلوا عليها السيفامايسينز بيعملوا عندي هدول الامراض. such as البي فراجاليس. هلا عندي السيفوركزين community acquired pneumonia caused by beta-lactamase producing H influenza or K pneumonia and some penicillin non-susceptible pneumococci. السيفوركزين بيشتغل على community acquired pneumonia، يعني التهابات الرئة اللي بتصيب الإنسان عن طريق المجتمع، عدوى من المجتمع وليس بالمشفى. اوكي، يعني لما الإنسان يمرض بالمستشفى لها مسمى، لما الإنسان يمرض عن طريق المجتمع بسبب إنسان آخر فإلها مسمى آخر. فالسيفوركزين لعلاج الكوميونيتي acquired pneumonia caused by beta-lactamase producing H influenza والكي pneumonia، كمان some penicillin non-susceptible pneumococci. although can cross blood-brain barrier، بيقدر يخترق blood-brain barrier، it has low activity in treatment of meningitis and should not be used. يعني هلا إذا حكى لنا الدكتور إن إحنا بنستخدم second generation لعلاج المننجايتس بنحكي لا، لأن هو low activity. هلا less effective in treatment of meningitis than ceftriaxone والسيفوتكزين. هلا عندي السيفtriaxone والسيفوتكزين هنا third generation، يعني نحن بنفضل هدول الدوايين من third generation لعلاج المننجايتس عن السيفوركزين. هلا عندنا third generation cephalosporins اللي هن هدول الأدوية expanded spectrum gram negative coverage، صار يشتغل على جرام نيجاتيف أكثر من السكند ومن الفيرست جنريشن. some can cross blood brain barrier، بعضهم بيقدر يخترق blood brain barrier. active against الستيروباكتر والاسمارتسنس والبروفيدينيسيا. هدول الثلاث أنواع من البكتيريا بيعملوا عنا mutants that constitutively produce cephalosporinases. يعني هدول الثلاث أنواع من البكتيريا عندي بيكسروا السيفالوسبورين. أوكي، بس الثيرد جنريشن بيقدر يشتغل عليهم. active against beta-lactamase producing الهيموفيلوس والنيجيريا، وactive activity against Pseudomonas aeruginosa and السيبتازيدين والسيفوبيرازون only. هدول الدوايين الوحيدين اللي بيقدروا يشتغلوا على Pseudomonas aeruginosa من الثيرد generation. should not be used to treat infection caused by Enterobacter، ما بنستخدمهم للinfection عن طريق الانتيروباكتر. hydrolyzed by constitutively produced AMPC beta-lactamase، يعني AMPC beta-lactamase بتكسرهم.
activity against the Beta-Lactam and the ceftriaxone والموكزالactam. oral and the oral agent and the cefixime, cefidinil, ceftibutan, cefoperoxime والcefoperoxime proxetine. هلا except للcefixime والceftibutan اوكي هدول الدوايين هدول كلياتهم good active عندهم good activity against pneumococci والستاف اوريوس. الفارماكوكاينetics لهم good penetration to body tissue and fluid, good cerebrospinal fluid ما عدا السيفوبيرازون والاورال ايجنت، يعني هدول الاورال ايجنت والسيفوبيرازون ما عندهم cerebrospinal concentration عالي، اوكي؟ يعني ما بقدروا يخترقوا السيربروسباينال كثير. هلا عندي variant THAF among agent، كل واحد له THAF معين من الادويه. الاليمينيشن لهم هلا عندي السيفوبيرازون والسيفوترياكزون biliary excretion، يعني biliary excretion يعني no dose adjustment need in renal failure، no dose adjustment in renal failure. other agent عندي renal excretion والrenal الباقيين هن renal excretion يعني بدهم renal adjustment من renal insufficiency. هلا عندي الكلينيكال ابلكيشن لهم used for serious infection، نستخدمهم للسيريس infection يعني third generation عندنا دواء فيه ادويه قويه caused by bacteria resistance to variant antibiotic. هلا عندي extended spectrum beta-lactamases producing strain are not sensitive. ماشي. هلا الاكستندد النوع من البيتا-lactamases اللي بيكون extended ما بيكون sensitive. اوكي هاي الادويه مش sensitive لهم. Not used for treatment of infection caused by Enterobacter. نستخدمه للinfection caused by Enterobacter. هلا عندي السيفوترياكزون والسيفوتكزاين هدول الدوايين بنستخدمهم للمننجايتس caused by pneumococci والmeningococci والH influenza susceptible gram-negative growth. Not used to treat meningitis caused by L-monocytogen. كيف بدنا نحفظها؟ هلا نحن ما حكينا بالسيفالوسبورينز أول شيء إنه هن ما بيشتغلوا على L-monocytogens، يعني جابت الدكتورة دواء جابت واحد عنده مننجايتس بسبب المونوسيتوجين وحطت لنا ادويه سيفالوسبورينز. بيشتغلوا؟ لا ما بيشتغلوا، لان السيفالوسبورينز بشكل عام ما بتشتغل على المونوسيتوجين، هي بتشتغل على المننجايتس بس المننجايتس اللي بسبب هدول الانواع من البكتيريا مش المونوسيتوجينز. The most active agent against penicillin non-susceptible strains of pneumococci اوكي هي الموست اكتيف ايجنت against penicillin non-susceptible strain pneumococci، يعني النيوموكوكاي البنسلين ما بتقدر تشتغل عليها، هن هدول اكثر ادويه بيشتغلوا عليها. اوكي. empirical therapy for serious infection caused by these bacteria. شو يعني empirical therapy؟ في شيء عندنا اسمه empirical therapy، يعني انا اجى عندي patient عنده infection مصاب بانفكشن بس انا ما بعرف هل هو جرام بوزيتيف بكتيريا او جرام نيجاتيف، فبروح بعطيه empirical therapy يعني دواء أو أدوية أكثر من دواء بيغطي الجرام بوزيتيف والجرام نيجاتيف، بعدين أعرف شو هو هل هو جرام بوزيتيف وجرام نيجاتيف، بعدين بعطي دواء معين. يعني ممكن نعطيك كعلاج الامبيريكال ثيرابي for serious infection caused by this bacteria. Not effective for treatment of meningitis caused by pneumococci with penicillin MIC أكبر من 1. vancomycin نعطي نحن نعطي هدول الأدوية مع vancomycin علشان لعلاج المننجايتس بسبب النيوموكوكا. empirical therapy of sepsis اللي هو بكتيريا الدم، مثل ما حكيت لكم هلا شرحت لكم شو يعني empirical therapy of unknown cause in both immunocompetent والimmunocompromised. الimmunocompetent اللي عندهم المناعة مكتملة، والimmunocompromised اللي عندهم خلل بالمناعة. اوكي أمراض بالمناعة. patient drug of choice for treatment of infection where they are the least toxic. هن least toxic. اوكي فنحن عشان هيك بنفضلهم لعلاج الانفكشنز. هلا عندي السبتازيداين when is the least toxic in combination with other antibiotics is used to neutropenic febrile immunocompromised patient. يعني مثلا شو هو neutropenic febrile immunocompromised patient؟ هو مثلا عندي واحد عنده مرض بالمناعة، اوكي خلل بالمناعة، فبصير عنده حرارة. Okay, is the development of fever often with other signs of infection in patients with neutropenia اللي عندهم نقص بالنيوتروفيلز بجسمهم. Fourth generation cephalosporins. Cefepime هذا الدواء الوحيد من الفورث generation. More resistance to chromosomal beta-lactamases للانتيروباكتر، يعني هو بيشتغل على الانتيروباكتر. Okay, useful for treatment of enterobacter infection. Sensitive to extended spectrum beta-lactamases. يعني
البيتا لاكتاميزز تقدر تكسره، يعني هو sensitive لهاي النوع من الإنزيم. Good activity against Pseudomonas aeruginosa والenterobacteria والstaph aureus والS pneumonia. High activity against الهيموفيلوس والنيجيريا. Good activity against الماس penicillin non-susceptible strain streptococci. Pharmacokinetic إله similar to ceftazidime pharmacokinetic. عنده good penetration to cerebrospinal fluid. renal elimination هو renal elimination so يعني dose adjustment من renal failure with a T-half of certain 2 hours. هل عندي 5 cephalosporins active against methicillin resistant staphylococci اللي هو يعتبر 5 generation of cephalosporins اللي هن بيشتغلوا على active against methicillin resistant staphylococci اللي هن الميرسا. هلا عندي السبترولين فوسامين هو الدواء الوحيد اللي موجود كمان بال 5 generation. Broad drug of the active metabolite of ceftazidime يعني السبترولين فوسامين هو عبارة عن broad drug والاكتف ميتابولايت له سبترولين، يعني سبترولين فوسامين مش اكتف بس السبترولين اكتف. First drug to be approved in this group has increased binding affinity to penicillin binding protein 2A which mediates methicillin resistant staphylococci. هذا الدواء كيف بيشتغل على المرسى؟ نفس ما نحن حكينا انه المرسى طريقة الريزيستنت لها اللي هي انه هي عملت تعديل على مكان الارتباط الدواء كي على البنسلين بايندينج بروتين، فصار الدواء less affinity to bind ما قدر يرتبط الدواء بطل يشتغل. فهذا الدواء has increased the binding affinity خلى الافينيتي للارتباط كثير عالية فبيقدر يشتغل عليه which mediates methicillin resistant staphylococci. هو عبارة عن bactericidal some activity against enterococci broad gram negative spectrum هو أكثر واحد بيشتغل على gram negative not active against the AMPC or extended spectrum beta-lactamase يعني ما بيقدر يشتغل على هدول النوعين من beta-lactamase reducing strain. هلا الكلينيكال يوز له for skin and soft tissue infection and community acquired pneumonia off-label use to treat complicated infections such as bacteremia. حكيت لكم عن community acquired pneumonia هي التهابات الرئة المصابة عن طريق المجتمع. Off-label use to treat complicated infections such as bacteremia اللي هي بكتيريا بالدم. endocarditis اللي هي التهابات الغشاء القلبي غشية القلب. والأوستيوميليتس اللي هي كمان التهابات في العظم sometimes in combination with other agents and often in an increased dose. يعني أحيانا نعطيه مع other agent أو نعمل increasing the dose. هل السيفالوسبورينز combined with beta-lactamase inhibitor؟ عندي السيفالوسبورينز اللي نحن بنعملهم combination مع beta-lactamase inhibitor. عندي سيفتولوزين مع التازوباكتام والسيفتازيداين مع الأفيباكتام. دول عبارة عن أدوية combination developed to combat resistant gram-negative infection. يعني عملوهم علشان يشتغلوا على resistant gram-negative infection. FDA approved for the treatment of complicated intra-abdominal infection and UTIs. يعني إحنا العلاج نستخدمهم لعلاج intra-abdominal infection وال UTIs. Both agents have potent in vitro activity against gram-negative organisms, including Pseudomonas aeruginosa. in vitro يعني بالمختبر. لقوا إنه بالمختبر بيشتغل على gram-negative organism, including Pseudomonas aeruginosa وال AMPC extended spectrum beta-lactamase producing enterobacter. يعني بيشتغل على Pseudomonas aeruginosa وال enterobacter. Neither agent is active against the organism producing beta-lactamases. هلا بحكي لنا انه ولا واحد من هدول بيقدر يشتغل على البيتا-لاكتاميز. ما انا حكيت انه في عندنا انواع من البيتا-لاكتاميز، حكينا عنها الاكستندد والنارو والميتالو والكاربابينيميزز والسيفالوسبورينيزز والبنسلينيزز. هلا بحكي لنا انه هدول ولا واحد فيهم يشتغل على البيتا-لاكتاميز. but عندي السيفتازيداين مع الافيباكتام may be an option للكاربابينيميزز producing organism. ممكن يشتغل على البكتيريا اللي بتكسر أدوية الكاربابينيميز. أوكي. Limited activity against the anaerobic pathogens. يعني ما كتير بيشتغل على anaerobic pathogens so should be combined with metronidazole. عشان هيك نحن نعطيهم combination مع metronidazole when treating complicated intra-abdominal infection. Both agents have a short half-lives من ساعة لساعتين، من ساعتين ل3 ساعات and are dosed every 8 hours. أوكي. ناخذ كل 8 ساعات.
Both are primarily renally excreted and require dose adjustment in patients with impaired renal clearance. يعني لازم نعمل dose adjustment بالrenal failure. هلا عندي ال adverse effect of cephalosporin allergy حساسية مثل penicillin. Like penicillin أن anaphylaxis, fever, rash, nephritis, granulocytopenia والهيمولايتيك anemia. الانافيلاكسس من أخطر أنواع الحساسية المميتة. فيفر، حرارة، راش، حكة، نفرايتس، جرانيولوسايتوبينيا اللي هي نقص بالجرانيولز، والهيمولايتيك أنيميا اللي هو نقص بكريات الدم. أوكي. Different chemical structure from penicillins and cross allergenicity. هلا بحكي لنا شو يعني cross allergenicity؟ يعني أنا بحكي لي patient عنده حساسية من البنسلين. كم نسبة إني أنا لما أعطيه سيفالوسبورين يكون عنده حساسية كروس ألرجي؟ بحكي لنا احتمالية إنه يكون عنده كروس ألرجي 5 ل 10%. بس بحكي لنا يفضل إني أنا مو يفضل أنا ما بعطي بيشنت عنده أنافيلاكسس بسبب البنسلين ما بعطي سيفالوسبورين لأنه هن أصلا كثير متشابهين بالستراكشر. Okay, patient with allergy to penicillin can tolerate cephalosporin. عندنا في cephalosporin but should not be tried to those who develop anaphylaxis. يعني البيشنت اللي صار عندهم anaphylaxis ما بعطيهم cephalosporin. Cross allergenicity more common with early generation cephalosporin. كل ما كان first generation second generation كل ما كانت cross allergy أكثر. Okay. التوكسيسيتي local irritation after IM بصير عندنا irritation بعد ما نعطي intramuscular thrombophlebitis after IV التهاب الوريد هذا هو بصير عندنا التهاب بالوريد يسمى بالthrombophlebitis renal toxicity interstitial nephritis and tubular necrosis. هلا بالرينال شو اللي بصير عندنا بالرينال بجهاز البولي toxicity؟ عندنا interstitial nephritis والtubular necrosis. tubular necrosis اللي هي النخر الأنبوبي بتصير عندنا injury. اوكي. agent containing مثل thiotetraazole group مثل السيبامندول، السيباميتازول، السيبوتيتان، السيبابيرازول can cause hypothrombopenia و bleeding disorder. الهايبوثرومبوبينيا اللي هي نقص بعوامل تخثر الدم مما يسبب عندنا bleeding لأن الدم ما عم يقدر يتخثر. prevented by oral administration of 10 ملغ مرتين بالأسبوع of vitamin K. يعني نحن العلاج إني عشان نعمل prevention للهايبوثرومبوبينيا والبليدنج disorder نعطيه فيتامين K. severe disulfiram reaction في عندنا شيء اسمه disulfiram reaction مثل بصير عند المريض fever وهاي الأشياء. alcohol and alcohol containing medicines must be avoided. يعني أنا ما بعطيه لما أخذ هاي الأدوية. أوكي ما بعطي أدوية تحتوي على الكحول أو الكحول ميديسن أدوية تحتوي على كحول أو كحول بذات نفسه. هلا عندي المونوباكتام هن ثالث نوع عندي من البيتا لاكتامز. أوكي حكينا عن البنسلين، سيفالوسبورينز والمونوباكتام والكاربابينز. هلا بدنا نحكي عن المونوباكتام. المونوباكتام عندنا الأستيرونوم the only available. أوكي عندنا بس دواء واحد اللي هو الأستيرونوم. هو مونوسايكليك بيتا لاكتام لينك عبارة عن حلقة وحيدة activity restricted to aerobic gram negative rods بيشتغل على aerobic gram negative rods مثل Pseudomonas aeruginosa. not active against the gram positive bacteria ما بيشتغل على gram positive bacteria يعني بس بيشتغل على aerobic gram negative rods ولا بيشتغل على anaerobes due to structural similarities with ceftazidime. Aspirinam has similar gram negative spectrum as ceftazidime يعني بيشتغل مثل السفتازيدايم على gram negative bacteria لأنه كثير بيشبهوا بعض بالستركشر. stable to many beta-lactamases except يعني هو stable للبيتا-lactamases ما عدا ال AMPC beta-lactamases and extended spectrum beta-lactamases. Good penetration into cerebrospinal fluid. Penicillin allergic patient can tolerate astyrinol. هلا الدواء الوحيد من البيتا-lactam اوكي من مجموعات البيتا-لاكتام اللي هو المونوباكتام هي المجموعه الوحيده اللي ما عندها كروس allergenicity مع البنسلين. اوكي penicillin allergic patient can tolerate astyrinol يعني البيشنت اللي عندهم حساسيه للبنسلين نعطيهم astyrinol. Astyrinol can be used to treat the following infection in patients with a history of penicillin anaphylaxis. حتى لو كان عند المريض anaphylaxis صار عنده anaphylaxis بقدر بعطيه astyrinol.
عندي pneumonia meningitis والسبسس caused by susceptible gram-negative bacteria. يعني بشتغل على pneumonia meningitis، pneumonia التهابات الرئة والمننجايتس التهابات أغشية الدماغ، والسبسس بكتيريا بالدم caused by susceptible gram-negative bacteria. هلا عندك دوسج 1 ل 2 جرام كل 8 ساعات، اوكي نعطي اي بي. فارماكوكاينetics تيهاب له ساعة لساعتين، renal elimination prolongated تيهاب من renal failure. أكيد راح يصير عندنا إذا كان البيشنت عنده renal failure أكيد راح يكون عندنا prolongated تيهاب، عشان هيك نحن لازم نعمل dose adjustment in renal failure. Adverse reaction, functional skin rash, elevation of serum aminotransferase during aspirinum administration. يصير عندنا functional skin rash حكة elevation of serum aminotransferase بزيد عندنا serum aminotransferase during aspirinum administration major toxicity is uncommon. هلا بدنا نحكي عن البيتا لاكتاميز inhibitor الكلافيولينيك acid, سلباكتام, تازوباكتام, والأبيباكتام. Very weak antibacterial activity، يعني ما بيشتغلوا ليقتلوا البكتيريا أو يعملوا لها inhibition، هن بيشتغلوا على البيتا لاكتاميزز. Okay, potent inhibitor to many beta lactamases. Most active against الأمبلر class A، يعني بيشتغلوا على الأمبلر class A كتير منيح. Beta lactamases, particularly plasmid encoded transposable elements (TEM) beta lactamases, produced by اللي هن الأمبلر class A produced by Staphylococcus H influenza, gonorrhea, Salmonella, Shigella, E. coli, pneumonia. Not good inhibitors for class C، يعني هن مش good inhibitors لclass C beta lactamases. مثل ال AMPC beta lactamase. Produced by Enterobacter, Ceterobacter, Smortasens will be aeruginosa. هلا كان inhibit chromosomal beta lactamase produced by A. parajalis وال M. cataralis. يعني بيعملوا كمان inhibition البيتا lactamases عن طريق B. parajalis وال M. cataralis. The three inhibitors different in pharmacology, stability, potency, activity. يعني كل واحد له إشي. Have almost similar therapeutic significance. بس الهدف واحد إنه يعمل inhibition للبيتا lactamases. Available in fixed combination with specific penicillin، لأن إحنا بنلاقيهم بالسوق مع combination مع penicillins أو مع أدوية أخرى ما بنلاقيهم لحالهم. The antibacterial spectrum of the combination is determined by companion penicillin. هلا بحكي لنا يعني أنا لما أشوف مثلا clavulanic acid مع clavulanic acid مثلا مع ampicillin يسمى companion penicillin. أوكي، الantibacterial spectrum يسمى companion penicillin لما نلاقي دواء combination مع البيتا لاكتاميز inhibitor. They extended the spectrum of penicillin، يعني بيزيدوا الشغل البنسلين على أكثر من نوع بكتيريا. يعني أنا ما كنت أشتغل على البكتيريا، لا صرت أشتغل عليها، بس مش كل أنواع البكتيريا، بكتيريا معينة أكيد. Provided that the inactivity of the penicillin is due to hydrolysis by beta lactamases. صار عندي hydrolysis، يعني بحكي لنا إنه الأكتيفيتي البنسلين بتكون محدودة بسبب الهيدروليزيس by beta lactamases، إنها بتتكسر عن طريق البيتا lactamases. And inhibitor is active against the beta lactamase produced. اللي بحكي لنا example مثلا عندي الأمبيسيلين مع السلباكتام is active against the beta lactamase producing the staph aureus وال H influenza but not against the serratia. يعني بيشتغل رغم إنه مع السلباكتام بيشتغل هذول الاثنين بس مو على هذا النوع، أوكي؟ مو على هذه البكتيريا. بحكي لي مثلا البيبريسيلين والتازوباكتام is not active against Pseudomonas aeruginosa that is resistant to piperacillin. يعني هي already Pseudomonas aeruginosa already هي resistant للبيبريسيلين، بس حتى لو أعطيتها مع التازوباكتام ما بتصير أكتف عليها. فعشان هيك بحكي لنا إنه أنا بصير أكتف بس على أشياء معينة، مش شرط على كل شيء. هلا clinical application of this combination empirical therapy حكيت لكم شو empirical therapy for infection caused by a wide range of bacteria in both immunocompetent and immunocompromised patients. Mixed aerobic and anaerobic infections such as intra-abdominal infection، يعني بتشتغل على الأيروبيك الهوائية واللاهوائية مثل اللي بيكونوا بالintra-abdominal infection. Dose adjustment in renal failure is dependent on the penicillin component. حسب البنسلين الموجود عندي بالcombination. أوكي، أنا إذا هل هو بيحتاج هذا البنسلين dose adjustment أو لا، على هواها أنا بختار، يعني ما دخل بيتا لاكتاميز. هلا عندي الكاربابينينز، آخر نوع من البيتا لاكتام. عندي التوريبينيم، إرتابينيم، إيميبينيم، ميروبينيم. أول واحد إيميبينيم wide spectrum، أوكي، good activity against many gram-negative bacteria مثل Pseudomonas aeruginosa والgram positive والanaerobes.
عشان هيك هو وايد سبيكترم، بيشتغل على الجرام نيجاتيف والجرام بوزيتيف والانتيروبس. Resistance to most beta-lactamases but not carbabinamases. بما انه هو carbabinams يعني اكيد الكربابيناميزز والبيتا-lactamases رح يكسروه. Resistant bacteria such as Enterococcus faecium والميرسا والسي ديفيسيل، يعني هدول البكتيريا resistant لإله. Inactivated by dehydropeptidases، هاي مهمة in renal tubules, so it is given in combination with cilastatin. أنا بعطي هذا الدواء الإميبينم مع cilastatin علشان هو بيصير له inactivation by dehydropeptidases بالrenal tubules، okay, to increase urinary concentration. And the teripinum والميروبينم have a greater activity against the gram-positive bacteria, not degraded by renal dehydropeptidases, so no need for cilastatin. يعني نحن هذول الاثنين ما نعطيهم مع cilastatin لأنه أصلاً ما بصير لهم inactivation by dehydropeptidase. الإرتابينم نعطيه IM, less active against Pseudomonas aeruginosa والأستينوباكتر, not used to treatment infection caused by these bacteria. أكيد يعني هو less active لكن نحن ما رح نستخدمه لعلاج هذول البكتيريا. الانفكشن caused by هذول البكتيريا. Not degraded by renal dehydropeptidase، يعني الدواء الوحيد اللي not degraded by dihydropeptidase وبنعطيه مع cilastatin اللي هو الإميبينم. Pharmacokinetics properties: good penetration to body tissue and fluid, good CNS penetration، بيخترق CNS كثير منيح وكمان البودي tissue والفلويد. Renal elimination does adjustment in renal insufficiency. إميبينم والموريبينم نعطيهم IV injection. والدوريبينم نعطيه IV infusion. هلا injection يعني إبرة، infusion يعني infusion مثل التقطير، أوكي. والإرتابينم نعطيه IV or IM. هلا ال IM بيعمل لنا irritating dose formulated with 1% lidocaine for administration by the cell. نحن لما نعطيه IM عشان ما يعمل لنا بما إنه هو بيعمل irritating بنعطيه مع lidocaine ليخفف الألم. The clinical application له infection caused by Pseudomonas aeruginosa, resistance to other antibiotic, mixed aerobic وanaerobic infection حكيناها فوق. Infection caused by penicillin non-susceptible pneumococci بيشتغل على Enterobacter infection. The treatment of choice for infection caused by the extended spectrum beta-lactamase producing gram-negative bacteria. هو ال treatment of choice للبكتيريا اللي بيعمل عندي extended spectrum من beta-lactamase، طبعا gram-negative bacteria. Febrile neutropenic patient, imipenem, meropenem, or doripenem. حكيت لكم شو يعني febrile neutropenic patient اللي هن بيكون عندهم نقص بالمناعة، بيصير عندهم fever لأنه عندهم نقص بالنيوتروفيلز، بيصير عندهم febrile neutropenic، بعطيهم imipenem, meropenem والدoripenem. هل adverse effect إلهم mainly with imipenem GI, nausea, vomiting, diarrhea, skin rash, reaction at infection site, excessive imipenem concentration in patients with renal failure causes seizures. هلا لما يكون واحد عنده renal failure بما إنه الإليمينيشن renally فرح يصير عندي، وإذا كثير تجمع كثير بجسم الإنسان رح يصير عنده seizures صرع. cross allergenicity والبنسلين. حكيت لكم الدواء الوحيد اللي بيصير ما عنده cross allergenicity والبنسلين اللي هن المونوباكتامز، أوكي؟ يس monobactam. هلا بدنا نحكي عن الجلايكوبيبتايد أنتيبيوتيك. هلا عنا من الجلايكوبيبتايد أنتيبيوتيك حكينا، بس في شيء عندنا شغله. الجلايكوبيبتايد أنتيبيوتيكس هن النوع الثاني من السيلولار سينثيسيس انهبيتور، مش نوع من أنواع البيتا-لاكتام. هلا الجلايكوبيبتايد أنتيبيوتيك أول دواء عندنا فيه هو البانكومايسين. Tricyclic glycopeptide produced by Streptococcus الأورينتاليس والأمايكوليتوبسيس أورينتاليس، يعني هو بيتكون من هذول. Active against the gram-positive bacteria only، بس بيشتغل على gram-positive bacteria except for Flavobacterium، بس ما بيشتغل على Flavobacterium. Mechanism of action: peptide chain during cell wall synthesis، بما أنه هو عبارة عن cell wall synthesis inhibitor فحيشتغل أكيد على السيل وول. شو راح يعمل؟ هذا البيبتايد chain during cell wall synthesis are formed. البيبتايد اللي بيعملوا cross link with each other اللي حكيناهم أول شيء هو بيمنع تكوينهم. هلا عند البانكومايسين bind to the DLL، بيرتبط بالDLL residues at the end of the peptidoglycan pentapeptide. This inhibit the transglycosylase، بيحبط
الترانسجلايكوسيليز process and thus prevention of peptidoglycan elongation and cross-linking. فهذا الشيء عندي بيمنع الكروس لينكينج ويمنع عن البيبتايدوجلايكان elongation. فهذا الشيء بيمنع عن تكوين السيل وول وبتصير السيل وول كثير ضعيفة. This eventually weakens the peptidoglycan and the cell becomes susceptible to lysis, mostly due to osmotic pressure. اوكي فالسيل بيصير لها لايسيس بتكسر وبتموت. The resistance mechanism الفانكومايسين replacement of the terminal DLL with D-lactate. البكتيريا شو بتعمل عندي هون؟ بتبدل عند DLL ب D-lactate. This results in the loss of the critical hydrogen bond that facilitate high affinity binding of vancomycin. يعني الفانكومايسين هون بطل يقدر يرتبط فيها وما بيشتغل. So its target can loss of activity. This mechanism occur in Enterococci Staph aureus. هاي الميكانيزم بتصير بالانتيروكوكاي Staph aureus. علشان نقدر نقضي عليها بنعطي minimum inhibitory concentration أكبر من أو تساوي 16 mcg. هاي العملية الريزيستنس الأولى بنسميها بالفيرسا. تمام؟ العملية الثانية الاس aureus والMIC يعني علشان نقدر نحكي نتعداها بنعطي جرعة 4 ل 8 mcg. هاي العملية responsible for the reduced vancomycin susceptibility in a vancomycin intermediate strains. شو بتعمل هاي العملية؟ بتعمل reduce the vancomycin susceptibility يعني الفانكومايسين بطل يقدر يخترق كثير البكتيريا. This resistance occurs mostly due to thickening of cell wall، بتعمل thicken the cell wall and increased number of DLL كمان بتزيد هذا DLL residue which act as a base in binding sites of vancomycin. هاي بنسميها البيسا VISA. It's a bactericidal for gram-positive bacteria مثل ما حكينا الcell wall synthesis inhibitor كلياتهم bactericidal. الجرام بوزيتيف بكتيريا at concentration 0.5 ل 10 mcg except the Flavobacterium. Active at concentration 2 mcg against the resistant strains Staphylococci يعني هي active ضد Staphylococci including the Beta-Lactam producing strain resistant and Napisilin والمethicillin يعني شو بتشتغل على المرسى. However, this need activity growing bacteria. Synergetic in vitro with gentamicin يعني بتكمل عمل الجنتاميسين and the streptomycins against the Enterococcus faecium. Okay, against the Enterococcus faecium والenterococcus faecalis that don't show high resistance to aminoglycosides. البكتيريا الكابريجز بكتيريا البرجرافيز بكتيريا حكيناها active concentration أصغر من أو تساوي 2 against resistance اللي هن المرسى حكيناها. However, the anti-staphylococcal effect is low and need activity growing bacteria. The anti-staphylococcal effect إلها low, slow and needs actively growing bacteria. يعني لازم تكون actively growing bacteria لحتى تقدر تقضي عليها. Synergetic in vitro with gentamicin and streptomycins against Enterococcus faecium and Enterococcus faecalis that don't show high resistance to aminoglycoside. Active against many gram-positive anaerobes including CDC. كمان تشتغل على CDC. Pharmacokinetics إلها for oral absorption انتهى الابسوربشن إلها مش بزيادة. Oral route only used to treat the AB associated colitis اللي هي pseudomembranous colitis اللي هي التهاب القولون بيكون على هذا الشكل caused by CDPC يعني CDPC هي اللي بتعمل هذا الشيء. فنحن بنعطي orally علشان نحن لما بنقضي على هذا الشيء. Parenteral IV wide distribution penetration into body tissue is highly dependent on a degree of inflammation. حسب قديش الانفلاميشن خطير أو كثير أو كبير البنتريشن للدواء بيكون. كل ما كان أكبر كل ما كان الدواء بيخترق أكثر. Cerebrospinal levels 7 ل 30% of serum and mainly achieved in 3-meningeal inflammation. أوكي 7 ل 30% of serum بيكون موجود بالcerebrospinal mainly achieved if there is a meningeal inflammation. هلا عندي renal elimination 90% by glomerular filtration accumulation in case of renal insufficiency. إذا كان عندي كرياتينين كليرنس بيساوي 50 بعطي 40% من النورمال دوز. إذا كان عندي كرياتينين كليرنس 10 بعطي 10% من النورمال دوز. In an anephric patient, okay, lacking kidneys اللي هن البيشنت اللي عندهم lacking kidneys التهاب 6 ل 10 أيام 50% of the drug is removed during study hemodialysis يعني 50% من الدواء بيطلع بغسيل الكلى. Serum concentration monitoring is required. تمام لازم نعمل له monitoring لهذا الدواء.
هل عندي الكلينيكال ابلكيشن bloodstream infection and endocarditis caused by MRSA. حكينا هو بيشتغل على الميرسا، هو للبلودستريم infection للاندوكاردايتس اللي بسبب الميرسا. Not as effective as antistaphylococcal penicillin for treatment of serious infection. Example endocarditis caused by MSSA. مش كتير effective للانتيستافيلوكوكال penicillins. ال MSSA اللي هي methicillin sensitive staphylococcus aureus. هل عندي البانكومايسين والجنتامايسين اللي هن سوا combination alternative to penicillin in case of serious allergy for treatment of enterococcal endocarditis. لعلاج enterococcal endocarditis in serious allergy. البانكومايسين in case of serious allergy، يعني أنا عندي واحد عنده penicillin allergy اوكي وسيريس يعني مثل انافيلاكسس، بقدر اعطي بانكومايسين وجنتامايسين لعلاج الانتيروكوكال اندوكاردايتس. هل عندي البانكومايسين مع سيبوتكزاين او سيبوتريكزون او الريفامبين treatment of meningitis suspected or unknown to be caused by penicillin resistant pneumococci strain. penicillin MIC أكبر من يساوي 1 أكبر من 1 mcg. treatment of antibiotic induced colitis. كمان بنعالج الانتيبيوتيك، بنعالج هلا في عندنا بعض انواع الانتيبيوتيك بيعملوا عندنا كولايتس التهابات اوكي بالقولون، فنحن بنقدر نعالجهم عن طريق البانكومايسين. severe cases vancomycin showed higher efficiency. cases not responding to metronidazole، يعني اذا انا اعطيت بعض الكيس metronidazole ما استفدنا فبعطي البانكومايسين. هلا بدنا نحكي عن الادفيرس رياكشن للبانكومايسين. 10% of cases اوكي فيلبايتس at injection site، يعني بيصير عنده التهاب بالوريد محل ما نحن بنعطيه الحقنه. اوتوتوكسيسيتي والنفروتوكسيسيتي اللي هن الالتهابات اوكي توكسيسيتي بالاذن والنفروتوكسيسيتي بالكدنيز. risk are rare but increased if administered with another ototoxic or nephrotoxic drug مثل امينوجلايكوسايد. يعني اذا اخذت بانكومايسين مع امينوجلايكوسايد كثير رح تزيد عندي التوكسيسيتي لانه هن كمان نفروتوكسيك واوتوتوكسيك. To prevent autotoxicity السي ماكس اصغر من 60 mcg بالمليلتر، يعني نحن بنعطي ماكسيموم concentration اذا تكون اصغر ماكسيموم اكثر شيء 60. Redman-Redneck syndrome. Redman syndrome is the most common adverse reaction to the drug of vancomycin. يعني واحد بصير كلياته احمر تمام واخصين برقبته. Infusion related flushing due to histamine release. بصير عندنا infusion related flushing، بصير عندنا flushing احمرار اوكي ودو تو histamine release بصير عندنا releasing بالهستامين. prevented by prolonging of infusion period، يعني بنطول الانفيوجن لساعة أو ساعتين or pre-treatment with antihistamine diphenylhydramine اوكي هذا، او بنعطيهم معهم هذا الدواء، يعني نعطي انتي هيستامين عشان اصلا نحن يصير عندنا ريليزنج للهيستامين بمين بالريدمان ريدنيك سيندروم. طبعا هي الموست كمان اوكي adverse reaction. هلا عندي ثاني واحد اللي هو تيكوبلانين. similar mechanism of action and spectrum as a vancomycin. نفس البكتيريا اللي بيشتغل عليها البانكومايسين، نفس الميكانيزم of action. نعطي IM or IV long T-hub 45 ل 70 ساعة مرة باليوم نعطيه. not approved in USA only in Europe. هل عندي تيلافانسين هو semi-synthetic lipoglycopeptide derived from vancomycin. هذا الدواء هو derived من الفانكومايسين، عنده bacterial coverage active against gram-positive bacteria و active against البكتيريا that are less sensitive to vancomycin. يعني البكتيريا اللي ما بتشتغل عليهم الفانكومايسين كثير هذا الدواء بيشتغل أحسن من الفانكومايسين. Two mechanisms of actions. Cell wall synthesis inhibition as a vancomycin increase cell membrane permeability، يعني بيعمل increasing cell membrane permeability علشان الدواء بصير بيدخل أكثر. Cell wall synthesis inhibition مثل الفانكومايسين. ليش يعني بيعمل increase cell membrane permeability؟ disrupts the bacterial cell membrane potential. الدكتورة كانت هون حاطة decrease فهي غلطانة، حتى مش كتب الكتاب increase. هلا عندي clinical application. treatment of complicated skin and soft tissue infection 10 ملغ كي هو treatment of complicated skin and soft tissue infection. okay monitoring of serum concentration is not required. هذا الدواء ما بيحتاج monitor. مين اللي كان بيحتاج monitoring؟ اللي هو الفانكومايسين. وين كانت؟
هي المونيتورنج از ريكوايرد اوكي بالفانكومايسين. اما بالتيلافانسين اللي هو اصلا ديرايفد from فانكومايسين ما بيحتاج لمونيتورنج. هو تيراتوجينيك، هاي كثير مهمة لأن إحنا ما بنقدر نعطي للمرأة الحامل لأنه بشوه الجنين. هلا عندي الدالبافانسين والأوريتافانسين، هدول كمان عبارة عن سيمي-سينثيتيك لايبوغلايكوبيبتايد derived from تيكوبلانين. أوكي، هن derived من هذا الدواء. Same mechanism of action of vancomycin with teicoplanin, improved activity against the gram-positive bacteria including الميثicillin resistant والvancomycin intermediate staph aureus. هلا عند الدالبافانسين is not active against most strain of vancomycin resistant enterococci. ما بيقدر يشتغل على أول نوع من الريزيستنت اللي حكينا عنه، أوكي، اللي هي البيرا. لا كانت فيرسا، وعندنا فيرسا وفيزا. أوكي، هو هذا الدواء اللي هو الدالبافانسين ما بيقدر يشتغل على الفيرسا. وعندي الأورتيفانسين has in vitro activity against the Versa, but not its clinical utility in treating the Versa infection remains unclear. يعني هلا هو الأورتيفانسين بالفيترو بالمختبر بيقدر يشتغل على الفيرسا، بس بجسم الإنسان not clear, unclear. Okay, both have very long T have about 10 days. نعطيهم مرة بالأسبوع as IV injection. Both approved for treatment of skin and soft tissue infection. كمان للسكين والsoft tissue infection. Neither require dose adjustment in mild to moderate renal or hepatic impairment, and neither is removed by dialysis. يعني إحنا لما نعمل غسيل كلى ما بيطلع من الجسم، وأصلاً ما بيحتاج dose adjustment بالrenal or hepatic impairment. هلا بدنا نحكي عن other cell wall or membrane active agents. آخر من أنواع من السيل وول synthesis inhibitor antibiotic هن الأذر، إنها أدوية مشكلة. بس هلا نحن أخذنا البيتا-لاكتامز وأخذنا الجلايكوبيبتايد antibiotic، هلا أخذنا الأذر. تمام. عندي الدابتومايسين اللي هو cyclic lipopeptide fermentation product of Streptomyces rossiporus similar antibacterial spectrum to vancomycin، لأنه أكيد كلاتهم بيشتغلوا على السيل وول synthesis inhibitor. بس مرة بتلي بكتيريا سايدل ان فيترو. تمام، هو مرة بتلي بالفيترو بكتيريا سايدل، يعني بيقتل البكتيريا أسرع بالمختبر. active against the vancomycin resistant enterococci والستاف أوريوس. هو active against الفيرسا، اوكي، اللي موجودة بالفانكومايسين. الميكانيزم اوف اكشن له أول شيء بيعمل bind the cell membrane via calcium. ما بيقدر يشتغل إلا بوجود الكالسيوم. بيجي الدواء بيرتبط بالكالسيوم، بعدين هو هذا الدواء عنده ديل، بيجي هذا الديل بيخترق السيل وول، فبيروح بيطلع عنا بيعمل افلكس للبوتاسيوم، فبيخرب عنا السيل وول. Find the cell membrane via calcium dependent insertion of the lipid tail, formation of complexes with the membrane. بصير عنا complex من الدواء مع السيل، اوكي، والممبرين. Rapid efflux and loss of cellular potassium possibly by pore formation and membrane depolarization resulting in cell death. فبصير عندي cell death. الكلينيكال ابلكيشن له سكين اند سوفت تيشو انفكشن مثل الفانكومايسين والادويه اللي كانت فوق. بكتيريميا اللي هي بكتيريا بالدم، والاندوكاردايتس اللي هي التهابات بأغشية القلب. دوز ادجستمنت كرياتين كليرنس اقل من 30 ملل بير مينت. يحتاج للدوز ادجستمنت اذا كانت الكرياتين كليرنس اقل من 30. adverse reaction عندنا مايوباثي اللي هي آلام بالعضلات. كرياتينين فوسفوكاينيز level must be monitored weekly. يعني احنا لازم دائما نفحص الكرياتينين فوسفوكاينيز علشان ما يعمل لنا مايوباثي. monitored weekly. allergic pneumonitis with prolongation therapy. بصير عند الالرجيك pneumonitis اللي هي التهابات بالالفيولاي الموجوده بالرئتين. اوكي، هلا not compatible with pulmonary surfactant, so should not be used to treat pneumonia. هو مش compatible مع pulmonary surfactant، فما بنستخدمه لعلاج النيومونيا اللي هي التهابات الرئة. هلا عندي الفوسفومايسين. الفوسفومايسين هو كمان other cell wall synthesis inhibitor. اوكي، فوسفومايسين تري ميتامول سولت، هو عبارة عن salt. mechanism of action له بيعمل inhibition very early stage of cell wall synthesis. قبل ما يكون عندنا الجلايكوبيبتايد وهيك very early stage يعمل formation of UDP in acetylmumeric acid، والN acetylmumeric acid precursor.
Okay, the drug is transported into bacterial cell by glycerophosphate or glucose 6-phosphate transport system resistant due to decrease in flux. بيصير عنده resistance due to decrease in flux. صار في عندنا decrease in flux فبصير resistant. Inhibition of enol pyruvate transferase by covalently binding to the active site cysteine residue, thus blocking the addition of phosphoenol pyruvate to UDP in acetyl glucose amine. هلا بحكي لي البكتيريا coverage active against both gram positive و gram negative bacteria concentration أكثر من 125 susceptibility test glucose 6-phosphate. اوكي بنعمل كمان لهدول اوكي test glucose 6-phosphate in vitro synergism with beta-lactam antibiotics aminoglycoside or fluoroquinolones. بالفيترو هو بيعمل سينرجيزم يعني بيحسن بيصير الشغل مضاعف اذا اعطيناه كومبينيشن مع البيتا-لاكتام antibiotic والامينوجلايكوسايد والفلوروكوينولونز. Pharmacokinetic properties IV and oral, renal elimination, high urinary concentration, concentration minimum for most pathogens. I don't know what is this, بس إنه نحن بنستخدمه هو renal elimination أكيد so dose adjustment in renal failure. Used for treatment of lower UTI, approved for use as a single 3-gram dose for treatment of uncomplicated lower urinary tract infection in women. نحن نستخدمه uncomplicated lower urinary tract infection in women. هذا مميز على فكرة. safe in pregnancy نقدر نستخدمه للمرأة الحامل. هلا عندي البكتيريا سن ضل آخر سلايدين وأخيرا يعني البكتيريا سن active against the gram positive bacteria تشتغل على gram positive bacteria. mechanism of action تعمل cell wall synthesis inhibition via inhibition of dephosphorylation okay process of C55. هلا هديك كانت الدواء هذا كان عندنا عملية الفوسفوريليشن تمام. هاي عندها عملية الديفوسفوريليشن فنحن بنعمل inhibition لعملية الديفوسفوريليشن process of C55 isopyrenyl phosphorate carrier of building blocks of peptidoglycan. No cross resistance with other antibiotic. ما عندها cross resistance with other antibiotic. highly nephrotoxic only topical. فلا لأنه هو highly nephrotoxic نستخدمه topical. Topical application result in local antibacterial activity without systemic toxicity, often combined with polymyxin or neomycin. Okay. هلا clinical use for suppression of mixed bacterial flora in surface lesions of the skin, wounds or mucus. نستخدم للجروح والsurface lesion okay surface lesion of skin, wounds, mucous membrane as a solution for irrigation of joints للمفاصل تمام. الوانز الجروح والبليورال كافيتي اللي هي الطبقة اللي تغطي الرئة. هلا عندي السايكلوسيرين آخر دواء pharmacokinetics properties water soluble بدوب بالمي unstable to acid pH ما نقدر نحن نعطيه بالacid pH أوكي يعني ما بيكون stable بالمعدة. wide distribution renal excretion active against many gram positive و gram negative bacteria بيشتغل على نوعين من البكتيريا. mechanism of action structural analog of D-alanine those inhibit هو structural كتير بيشبه D-alanine تمام. those inhibit the incorporation of D-alanine into peptidoglycan pentapeptidate via inhibition of alanine decamase converts L-ala to D-ala and D-alanine ligase ماشي يعني بيشتغل على cell wall synthesis inhibitor نفس الباقيين نفس البيتا-لاكتامز تقريبا والفانكومايسين used for treat of TB caused by mycobacterium tuberculosis resistance to first line agent اللي هي tuberculosis اوكي. التوبركلوسيس هي بتكون مثل بكتيريا موجودة بالرئة. adverse reaction dose related CNS toxicity بصير عندنا CNS toxicity بصير عندنا headache وجع راس tremors رجة acute psychosis بصير عنده جنون وconvulsions اللي هي نوبات صرع avoided if dose أقل من 0.75